Hai ripengrang, ia minggipin video-ona na·simang sakantiko rimchaksoa aro anga ka·donga na·simang sakantini koborrang namtokenggen. Angni bimungan Grinison Marak, na·simang nienga Grinison Marak YouTube channel-ko. Unigimin da·alni video-de YouTube channel-o maikai na·ara nang·ni photo-ko upload ka·genchim, iani kosako ia video-de ong·gen. An·ching sakantin Facebook-rangkode jakkalamo. Facebook-rangode an·ching photo-rangko upload ka·a, indiba na·ara nang·ni YouTube channel-o na·ara nang·ni photo-ko upload ka·ahama? Unigimin maikai ka·gen, complete ia video-ko nibo unode ma·sina gita man·agen. Unigimin somoi loss ka·gija, let's start. YouTube-ko open ka·bo. Open ka·ani ja·mano logo-ko click ka·bo. Click ka·ani ja·mano iano my channel mo. Na·songna anga mesokatgen upload ka·enba maikai na·songara upload ka·genchim mo photo-ko. Uni ja·manode community ia nikenggipa mo na·song community click ka·bo. Na·songna anga practical dakenba mesokatgen mo. Uni ja·manode iano skanggipa option-o nikenga post. Iano click ka·bo nike. Click ka·ani ja·mano ia nikenggipa mo, iako nikenga na·song, iano click ka·bo jakrao. Click ka·ani ja·mano anga ia video, ia photo-ko anga upload ka·gen ine chanchibo mo, ia photo click ka·atgenok. Nikengama, Facebook-rang ong·gita dakemina anga photo-ko upload ka·egenok mo. Unigimin hi inemina anga iano ka·genok. Ong·jokba mo, uni ja·manode ia kosako na·song jakrao nikenggipa mo, ia post ka·daigenok. Post ong·aijok mo. Post ong·aijok. Unigimin bilongen interesting ong·a mo, uandake photo-rangko upload ka·na gita man·genchim ong·ode. Nang·ni photo-rangko jedake an·ching Facebook, Instagram-rango an·chingni photo-rangko upload ka·a gita, ia YouTube channel-oba photo-rangko upload ka·na gita man·genchim ong·ode, bilongen interesting ong·a. Ia photo-ko upload ka·na gitade, nang·ni channel-o badita subscriber ong·na gita nanggenna, 1000 subscriber mo. 1000 subscriber ong·ani ja·manode YouTube-onin nang·na ia community tab-ko nang·na on·ataigen mo. Nang·na on·atgen community tab-ko mo. Ua community tab-ko man·osa na·a photo-ko upload ka·na gita man·gen ne. Indinaride an·ching 100, 200 subscriber ong·genchim ong·ode, marakana na·a photo-ko upload ka·na gita man·jawa. Unigimin nang·o skanggipa 1000 subscriber ong·na gita nanggen. Nang·ni channel-o 1000 subscriber ong·ani ja·manosa ia community tab-ko man·gen. Ia community tab-ko man·aosa na·a photo-ko upload ka·na gita man·gen. Unigimin anga ka·donga ia video-ko na·song namnikenggenok, na·songba jen somoi nang·ni 1000 subscriber ong·jokode na·a ong·kujagenchim ong·ode ia somoio mo. Nang·ni 1000 subscriber ong·jokode na·aba nang·ni YouTube channel-o photo-ko upload ka·na gita man·aigenokba mo. Jedake an·ching Facebook-rango upload ka·a gita uandake na·a upload ka·na gita man·aigenok ia community post-o mo. Unigimin anga ka·donga ia video-ko kan·dikgipa video ong·genchim ong·oba, maiba namnikgenchimode video-ko like ka·atbo. Aro na·a gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·na gualnabe. Unigimin sakantikon mitelbea ia video-ko complete nianina. Bye bye ripengrang.